Pemerintah Kota Banjarmasin akan segera melakukan penandatanganan kerja sama dengan pemerintah Kabupaten Blitar terkait pemasokan hintalu ayam. Penandatanganan MoU dijadwalkan pada tanggal 27 sampai 30 Mei 2024 mendatang. Melalui kerja sama ini, maka akan terjaga stabilitas harga wan bahan pokok di kota Seribu Sungai ini. Pemerintah Kota Banjarmasin akan segera melakukan penandatanganan kerja sama dengan pemerintah Kabupaten Blitar terkait pemasokan hintalu ayam. Penandatanganan MoU dijadwalkan pada tanggal 27 sampai 30 Mei 2024 mendatang. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihrom Muftesar wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis, 2 Mei 2024, memadahkan, penandatanganan kerja sama nang wacananya akan dilakukan di Banjarmasin ini adalah sebagai bentuk memastikan agar pengiriman hintalu ayam wan komoditas lain nang kaya lombok akan berjalan sesuai dengan aturan sehingga bisa memenuhi kebutuhan pokok di pasaran. Melalui kerja sama ini, ujar Ihram Muftesar, maka akan terjaga stabilitas harga wan bahan pokok di kota Seribu Sungai ini. Insya Allah kita akan tetap melanjutkan terkait dengan kerja sama antar daerah antara pemerintah Kota Banjarmasin dengan pemerintah Kabupaten Blitar untuk komoditas telur dan insya Allah juga cabai. Jadi kemarin kita sudah melakukan pembicaraan terkait dengan konsep MoU dan juga PKS-nya. Dan ada permintaan dari pemerintah Kabupaten Blitar bahwa insya Allah untuk penandatanganan akan dilaksanakan di Kota Banjarmasin. Direncanakan itu akan dilaksanakan sekitar tanggal 27 sampai 30, antara tanggal 27 sampai 30 Mei. Oke. Ya. Jadi mungkin sekitar satu bulan ke depan ini masih tahap persiapan. Begitu juga kita juga akan memfikskan dengan agenda dari masing-masing kepala daerah. Oke. Insya Allah untuk telur masih bagus ya kondisinya, walaupun memang ada sedikit kenaikan, ada sedikit kenaikan. Dan ini bukan hanya di Kota Banjarmasin saja. Seperti kemarin itu saya ada mendengar berita bahwa Pak Mendag juga ada jalan-jalan ke pasar untuk melakukan monitoring juga. Memang ada sedikit kenaikan, tapi di satu sisi untuk komoditas-komoditas lain seperti bawang merah itu juga udah turun ya. Oh, ya, turun, Pak. Nah, itu alhamdulillah. Berarti yang Mudah-mudahan ini bisa kita kendalikan lebih lanjut terkait dengan inflasi. Ihram Muftesar berharap kerja sama berbagai komoditas bahan pokok dengan pemerintah Kabupaten Blitar bisa berjalan lancar.